Program yada masi ha ka 9 tarik bnai wa 5 2023, kawa man ha madan Pohyaw. Ki masi man ki kamni: Sport u Compare, Soh Kymphor, Syang, u Eilat Laskein. Wa ar, Bron u Dhar Mynska, Speiñ u Koming, Yurim Khlei Chnong. Wa le, Corona, Malum Ris, Soh Kymphor, bad Khayong, Dabiangki, Lumule. Wa soo, Syang Dung Lamit Soh Kymphor, Lidung u Prolas Muthlong. Wa san, Stem u Hamjngai Byrwai, wa u Saktiman u Bormi Byrwai. Bad wa ki housie, wa man leh ka prize 10,000 tyngka.